Yn gyntaf, ar am. Helo, Jerry Hunter dwi. A Richard Wyn Jones ydw i, a da chi'n gwrando ar gyfres arbennig o bodlediad yr Hen Iaith. Podlediad lle mae yna Americanwr o Cincinnati, Ohio, sy'n bellach yn athro Cymraeg ym Mhrifysgol Bangor, sef fo yn ceisio cyflwyno fi, sef Cymro Ynys Môn, i gyfoeth llenyddiaeth i iaith ei hun. Felly cyfres arbennig, Jerry, ar gyfer myfyrwyr lefel A. Felly da ni'n mynd i geisio neidio fewn i'r cwricwlwm lefel A deud rhywbeth am y gwahanol lyfrau a cerddi ag ati. Yn union. A dyma ni yn recordio yn y llyfrgell genedlaethol yn Aberystwyth, a dyn ni'n trafod llyfr heddiw sydd yn marn un o'r nofelau Cymraeg gorau i gael ei chyhoeddi yn ystod y chwarter canrif ddwytha, sef Martha Sianco gan Caryl Lewis. A nofel, anaddas iawn bod ni'n Aberystwyth, achos mae hon yn amlwg wedi'w lleoli rola yng Nghyffinia Aberystwyth. Ddim yn dweud yn union lle, ond mae o'n ymddangos i fi fel... Rwle Ceredigion, ti'n feddwl? Swn i'n meddwl, Sir Aberteifi rola Ceredigion, swn i'n meddwl. Wel, un o'r pethau gwych am y gyfres arbennig hon o'r Hen Iaith, ffaith mod i wedi cael Richard i ddarllen nofelau Cymraeg, fysa fo ddim wedi darllen fel arall. Felly dyma tro cynta ti ddarllen nofel hon. Beth ti'n meddwl i gychwyn da? Dy mateb i'r nofel hon? Mae o, ddath o'n sodroi, a dweud y gwir. Mae o'n nofel lle dwi wedi deffro yn ganol y nos yn meddwl am y cymeriadau. Mae o hefyd, ges i fy magu fel ti'n gwybod, yng nghefn gwlad Ynys Môn, nes i fyw yng nghefn gwlad Ceredigion ar un adeg. Mae'n nheulu'n dod o gefn gwlad Sir Ddimbych. A mae gymaint o cymeriadau yma yn gyfarwydd i fi. Mae yna gymaint o bethau o bosib fydd yn taro darllanwyr iau yn eitha anodd i'w credu am pa mor frwnt a pa mor anodd ydi bywyd. Dwi nabod rhai o'r cymeriadau yma, nid yn union Martha Sianco, ond bobl syndod o debyg iddyn nhw. Felly nath o wir gael effaith fawr iawn arno fi. Prawf de, bod hi'n nofel wych, bod hi... effeithio na chdi fel yna, bod ti'n deffro gan o nos yn meddwl amdani, gwych iawn. Mae'n farlun tywyll iawn o fywyd cefn gwlad Cymru, dydy de. Ond mae'n realistig hefyd, fel ti'n dweud. A mae'n diddorol o ran hanes llenyddiaeth Gymraeg, achos mae'n dipyn o llenyddiaeth Gymraeg di bod trwy blynyddoedd sydd yn rhamantu bywyd cefn gwlad, sy'n rhamantu yn delfrydu ffarmio. Cerddi gan y dyweddar brifar Dick Jones, yn sôn am ffarm o Roddo, ac oedd o'n cyngeneddu'n sgwennu cerddi gwych, yn clodfori a dyrchafu gwaith y ffarmwr a bywyd cefn gwlad. A da hynny, ond eto mae Caryl Lewis yn nofel hon yn rhoi ochr arall y geiniog i ni, dydy? Ydy, ag ochr... Dwi'n meddwl sa unrhyw sydd wedi cael ei magu yng nghefn gwlad yn nabod lot o'r themau. Y ffordd mae bobl yn cael eu caethiwo i'r tir, cadw'r tir oddi mewn i'r teulu, yn gwneud pethau, wneud byw bywydau uffernol a anodd a diflas oherwydd yr angen i gadw'r tir yn y teulu. Yr holl ffenomen yma o bobl di-briod sydd yn eto'n gysylltiedig. Mae'n oedolion yn eto, maen byw fi gilydd bron fel plant yn y tŷ, neb di prodi achos maen nhw eisiau cadw i gafel ar y ffarm. A mae yna lot ynglyn â crylondeb, mae yna lot o grylondeb. Oes, mae yna lot o anafiliaid yn marw yma does, gwahanol fatha grylondeb. So mae gen ti lot o grylondeb ffwrdd â hi. Diolch fatha bod bobl, dyn nhw'n yn arbennig o sadistic, mae jyst yn ran, a wedyn mae yna, A mae'r ffordd mae Jack yn siarad am Martha, mae'n rhoi gas, dydy, mae'n rhoi finiog i dafod. Dim, maen nhw gyd wedi cael eu caethiwo, a wedyn mae gen ti'r ffigurau grotesg, felly i fi, oedd mami, de. Mam y tri. A fam sydd i hen farw, ond mae dal yn bresenoldeb yn y stori, dydy, de. Mae wedig Martha, mae'n sôn o hyn yn mami. Be sy'n mami yn deud am hen yn de? A mae'n mynd i cadw llofft mami fel yma. Mae'n rhywbeth grotesg, tywyll. Bron os ydych chi'n mynd i diriogaeth rhyw ffilm arswyd weithiau, fo, da chi'n disgwyl gweld ysbryd mami yn dod. O'n i'n gweld hwn, a dwi'n mynd gwybod os di hwn, chdi sy'n dall llenyddiaeth, ond o'n i'n gweld hwn yn gothic bron, mae o'n ddychrynllyd, a mae bob, mae'n gen ti'r... Hefyd efo mami, y ffordd mae, i bod hi wedi hen farw, mae hi'n
gor-lywodraethu, dydy, mae'n dylanwad o hyd. A mae'n brof ys gallu bod hi'n fath o rhyw fersiwn gwyrdrawedig o'r Fam Gymreig ers talwm. Oedd o lot o lenyddiaeth diwylliant yn dyrchafu y Fam Gymreig fel dynas grisnogol, gres, sy'n cynnal y teulu, a mae hi'n gry ac yn bwerus, ond mae'n foesol yma. Mami bron fel rhyw fersiwn tywyll o'r Fam Gymreig, dydy, mewn ffordd. A beth arall sy'n ddiddorol amdano fo, jyst yn meddwl am y math o gymdeithas mae'n bortreadu, ydy, o ti'n cymaru hon efo dyda un o solaleuad fel nofela, lle mae gymaint o gyfeiriadau crefyddol yn un o solaleuad. Mae hwn, mae'r Gymru angydffurfiol yna wedi datgymalu i raddau helaeth. Dydy crefydd ddim yn rhan bwysig o hon. Maen nhw'n dathlu nadolig yn y nofel, ond dos o ddim byd crefyddol am y dathlu. Mae hwnna wedi mynd. A wedyn mae gen ti'r Saesnigo sydd wedi digwydd yng nghefn Gwlad Cymru. Judy yn dod mewn y nofel y Saesnes. So mae gen ti, mae o'n ddiddorol, mae o'n gymdeithasegol, nes i ffeindio fo'n nofel ddiddorol. Gyfoes iawn ac yn realistig iawn, ond mae'n dywyll. Mae'n dywyll. Mae'n dywyll. O, fatha am graffu ar gwbl o olygfeydd penodol ac yma fel. Rhaid ar y dechrau, yn y bennod gyntaf, mae'n dechrau fe rhyw ddirgelwch, de. Mae'r tri yn mynd allan gan o nos i weld beth sy'n digwydd. Mae'n meddwl bod hwn yn dwy'n llefrith o'r fuwch. A mae'n gweld y fuwch yna yn signo i thethu hun, nes bod yn weidlyd yn da. A wedyn maen nhw'n gorfod seithi'r fuwch. Y cynta o lawer o anafeiliaid sy'n marw o flaen yn llygaid. Mae'r cathod bach yn cael ei lladd gan Jack y Ci, maen nhw'n lladd twrcwd. Holl beth yma gyd, ond y darlun cynta yna o'r fuwch yn signo i thethu hun. Mae bron fel sy'n rhyw ddelwedd, wel i fi mae'n awgrymu bod bywyd amaethyddol yn bwydo arno fo ei hun. Mae'n difa ei hun yn de. Mae'r ffarm, mae'r bywyd, mae ffrwythlondeb y ffarm, mae'n difa ei hun yn de. Yn bita ei hun, yn yfed ei hun mewn ffordd. Efo'r fiwch yn neud hynna. Yn amlwg un o'r themau i fi eto, fel rhywun sy'n anwybodus, ond mae'r diriwiad yn thema fawr. Mae'r fferm yn darfod amdani. Mae nhw'n heneiddio. Maen nhw'n darfod amdani, does a ddim buddsoddi wedi bod yn yr... Mae'na damprwydd yn y tŷ. Mae'r tŷ, mae'na biano yn cael ei osod yn y tŷ, a mae'r damprwydd yn ei ddinistrio. A mae Martha yn dweud, mae ti wedi lladd y piano. Na ti, wedyn pan mae Jack yn mynd yn sal, mae'r parlwr godro, does a ddim buddsoddi wedi bod yn ys blynyddoedd, felly mae'n syrthio'n ddarna. Mae bob dim... Mae'n dadfeilio. Dyna, mae diriwiad a dadfeilio, jyst yn thema... Bywyd cefn gwlad yn dadfeilio o flaen ein llygad. A'r unigolion yma'n heneiddio ac yn dadfeilio, ond y methu symud ymlaen. Chos oherwydd y ffordd mae wedi cael ei caethiwo i'r tir, mae'n amlwg, er enghraifft, mae Jack, oedd gen fo gyfle i gael perthynas hefo Gwen, a mae Gwen, yn y pen draw yn cael bywyd, a mae Jack yn ei chyfarfod ti pan mae o'n mynd yn sal, ond oedd mami ddim yn licio Gwen, ddim digon da i Jack. A mae o'n chwerw iawn, yn rhannol oherwydd hynny, yn oherwydd peth eraill hefyd. A dyn ni'n gweld, yn ystod y nofel, dyn ni'n gweld Martha a Gwynfor. Mae ganddi hi gariad, mae ganddi hi gyfle i brodi Gwynfor a gadael a cael bywyd eitha hapus da. Am wrth gwrs, rhywus yn wir yn weddol fian, dwi'n meddwl, na fydd Martha yn gadael yna. Mae Gwynfor yna, mae'n ddyn neis, cymeriad neis yn yr holl nofel. A mae'n gwisgo, mae'n gwisgo siwt dot, mae'n olygfa lle mae'n gwrthgyfrybynnu Gwynfor a Jack yna. Mae Jack yn fler efo bawd yn ei wynedd o. Mae'n rolio sigaret, mae'n fler, a mae Gwynfor yn ei siwt yn dod ac yn daclus. Ac yn ddyn neis. Ac yn ddyn clen, a hydnod ar ôl ddiwrthod, mae o'n glen efo hi. Hollol. A wedyn, ar olygfa wych yna, pan mae, i bob pwrpas, mae perthynas yn gorffen a mae'n gadael, a mae hi'n gweld yr olion traed, yr y biarth, mae'n rhoi sosban neu badell dros yr olion traed i gadw fo yna fel maen nhw'n trio cadw cof a mami ar holl beth. Mae'n drist o ddadwy, dydy? Mae o'n, ydy. Ond eto, mae'n ddynol iawn, dydy? Mae'n darlunio gwedd ar y natol ddynol hefyd i bobl ddim yn trafod yn aml a math un o chwerder a sirni ac colli cyfla. Mewn ffordd, colli cyfla. Ond mae bywyda nhw i gyd yn golli cyfla. Dyna'r peth, dydy, mae i gyd yn golli cyfla. Wedig Jack a Martha, mae o'n... A wedyn Sianco fel yna sydd gyda fo anabledd, does, ac felly mae bron yn cael ei drin fel plentyn, ond eto mae'n siarad efo fo mewn ffordd sydd ti ddim yn siarad y plentyn o'r rhegi ar oll beth yn y gyd. Un o pethau
oedd yn haro ia, yn eisiau holi ti amdano fo, ydy'r ar arddull, achos mae yna lot o benodau golygfeydd cymharol fyr ydyn nhw, a mae'n adeiladu, o'n i'n meddwl bod o'n grefftus o'n adwy. Mae di sarnu o'n grefftus iawn iawn. Mae'n nofel eitha byr, dydy, ond eto, ydych chi'n teimlo bod chi'n cael stori fawr yn y nofel fer hon, a'r golygfeydd byrion, fel ti'n dweud, wedi sarnu nofel. Ys un olygfa, yn aml mae yna rhywbeth gweledol iawn, ydych chi'n cofio hynna, a'r sgwrs, wrth gwrs, mae'r sgwrs yn dafodieithol, mae'n adlewyrchu iaith fyw go iawn, dydy. Felly mae yna rhywbeth, am yr arddull, mae'n realaidd ar un wedd, o ran dyn ni'n cael darlun realistig credadwy. Mae pobl yn siarad mewn ffordd sydd yn gredadwy, sy'n realistig. Ond eto, fel ti'n mynd, y bethau gothic, pethau bron yn wrach naturio weithiau. Mae'n bethau rhyfedd fel bod mae'r gigfran yn trio dod mewn o'r tŷ yn cynocio'r ffenest yn da. Ac ar un olygfa, pan mae'n cynocio'r ffenest nes bod i ffug yn weidlyd yn da. Y pethau sy'n bron yn freuddwydio, neu sorio, neu rhealaeth hido fysa rai pobl yn galw rai pethau felly da. Felly mae'r arddull, a mae'n grefftus, dyn ni byth yn teimlo, mae hynny'n rhyfedd, di hynny'n mynd synwyr, mae hynny'n mynd ar draws y stori. Mae gyd yna yn yr un byd, yr un darlun, a mae'n realaidd, realistig, ond eto mae'n bethau sy'n bach yn rhyfedd hefyd ar un bryd. O'n i'n meddwl bod hi'n nofel weledol iawn, os di hynny'n synwyr. Mae'n cinematic. Ddim yn cinema cyfoes, bangs mawr felly, ond just mae yna ddelweddau canolog yn mhob un o'r golygfeydd. Gan ddechrau gyda theth weidlyd y fiwch yna, mae'n disgrifio hynna. Ti'n gorfod atgoffa ni mewn. Wel, mae'n un ydy, mae'n ddelwedd ar y holl. A pan mae'n y cathod bach wedi lladd gan bob, mae'n disgrifio pentwr o'r cyrff bychan y cathod. Pan nhw'n lladd y twrcwns. Neu mecryll Aberaeron, neu o'r Sianco dryan yn gorau mynd ar wyn swci, yr wyn llwath, fel da ni'n dweud yn hafodiaeth i, wyn swci i fewn i gael ei cludo i'r lladd. Ond mae yna ddelweddau sy'n mor gryd oes. Pethau gyffredin bob dydd i rafa, ond wedi troi yn rhyfedd neu'n gofiadwy. Ond maen nhw'n fywyd bob dydd hefyd. Dydyn nhw'n fywyd bob dydd, ond mae hi'n mor sylwgar, dwi'n meddwl, fel nofelydd. Mae'n grefftus yn ydy. A hefyd, pan mae Judy, y Saesnes, yn dod i mewn, yn gwbl realistig, mae'n lot o ddeulog Saesneg yna, does? Mae rhai pobl ddim yn hoffi gweld brawddeg y Saesneg mewn nofel y Gymraeg, ond mae'n ymdrech i gyflwyno bywyd fel y mae, mae hynny'n realistig, a mae'n amrwyo patrwm ieithyddol hefyd, a wedyn ni'n ffwrdd yn gweld Martha yn siarad â Judy, mae'n sôn am ei cheffyla, Saesnes a'i cheffyla, rhyw ystrideb, cefn gwlad, digon o wirionedd yn efo hefyd, a mae hi'n dweud, we don't like horses, achos dwi'n mynd cyfrannu dim byd at y ffarm, a rhyw gwrs gyferbynnu rhwng anafiliaid i'w mwynhau a anafiliaid sy'n rhan o fiwoliaeth y ffarm, ynddo? A mae gen ti hefyd, o ran y dialog efo Judy, mae gen ti'r Martha a Jack, y brawd a chwaer, yn siarad yn Gymraeg, a Judy'n deall dim byd, a mae'n siarad am, mae o gyd yn... hollol. Mae hwnna'n gweithio'n... A beth mae'r holl beth, ti'n meddwl am Judy yn gyffredinol, hyn mae'n neud efo Jack, ffordd mae hi'n i fanipulatio mewn ffordd, dydy? Mae gen ti'r tragedy sylfaenol yma y mywyd... Wel, ddawn ni nôl at be ddigwyddodd i Martha, a amlwg yn cael ei threisio ag ati yn y man, ond mae tragedy canolog bywyd Jack wedi bod yn methu symud ymlaen efo'i fywyd oherwydd mami. Felly mae mami wedi mynd, mae'n cael cyfle i gael chydig bach o hapusrwydd efo Judy, a mae Judy yn y pen draw yn manteisio ar hynny i weld o'n dod. Hi oedd yr cymeriad o'n i'n ffindio lleia credadwy o bosib. Dwi'n siŵr bod yna bethau tebyg wedi digwydd, ond oedd hi, mewn ffordd, perthynas y tri ydy craidd y nofel. Mae pawb arall yn rownd yr ymylon i'r tri yna hyd y gwelai. Ond hyd yn oed, mae dod â Judy fewn y stori, mae'n ffordd i ni weld y berthynas rhwng Martha, Jack a Sianco mewn ffyrdd eraill ynddo. Mae fel taflu cath i ganol y clomennod neu rhywbeth, a mae'n creu rhyw gynnwrf ynddo. Pob math o ffyrdd, a wrth gwrs mae Martha'n codi grychyn yn syth, a ddim yn
cyfratu hi am reswm amlwg, ond fel yr ligfyna pan mae Sianco di bod yn sbio ar Jack a Judy pan maen nhw wrthi'n caru a mae Judy yn dweud, you're a right little pervert, aren't you? Mae Jack yn mynd i laddo hynna gyd, mae'n bob math o bethau felly does, da. A mae yna un o'r pethau hefyd y thema mae bobl wedi cael eu caethiwo, achos mae'r tri wedi cael eu caethiwo yn y pen draw, dydy. A pan mae Judy yn mynd ar 4x4 smart, oedd hi wedi perswadio Jack i brynu, a wedyn mae wedi llwyddo i fanipuleiddio fo i roed oedd hi. Ac felly ar ôl i Jack fynd yn sâl, dos gen Martha ddim ffordd i fynd i weld o'n sbyty yn rhwydd, mae'n gorfod. Ond beth mae'n mewn rhywle pellenig a wedi chau yna oherwydd bod Jack wedi rhoi y car i Judy. A mae wedi cael peth o gemwaith mami hefyd, bethau fel sydd yn... Ond mae bywydau cul unig iawn sydd gan y bobl. Hyd nod, mae'n amlwg bod gen nhw enw yn y gymdogaeth o fyw bywydau unig. Beth yn siarad. Dach chi'n gweld yn ffyrdd Gwynfor yn siarad o mewn ac yn y blaen ar ymdrech. Beth yma'r cyn-hanes, mewn ffordd, y hanes cyn yr nofel ddechrau, beth ni'n dysgu am ei plentyndod, am ei blynyddoedd cynnar, am yr hyn digwyddodd i Martha. Sut wyt ti'n ymateb i hynna? Sut ti'n meddwl bod hynny yn chwarae rhan yn y stori bresennol? Wel, chdi di'r arbenigwr, Jerry. Ond bydd pawb wedi darllen y nofel, mae'r ffaith mae'n dod yn gynyddol amlwg. Wel, mae'n amlwg yn weddol fuan bod Martha wedi colli babi pan oedd hi'n ifanc. Wedi cael hanes clafu. Y mon y clawdd yn y bon, a neb yn gwybod. Heblaw amdani hi. Wel, da ni'n troi allan bod na fwy na hi'n gwybod amdano fo. Ond wedi cael ei threisio. Mae'n gynnil iawn, mae ffordd mae'n cael ei ddelio fo. Ond mae'n amlwg yn un rheswm di byth yn gallu gadael y fferm ydy bod i'w phlentyn wedi cael ei gladdu mon y clawdd yna. Yn llythrenol mae darn ohono hi fyna yn y tir. Sy'n gwneud o'n hydnod yn fwy anodd i adael a symud ymlaen efo'i bywyd hefo Gwynfor, hydnod pan mae gen hi gyfle. Yna, o'n i'n meddwl bod hwnna yn... O'n i'n meddwl bod oedd hwnna'n anhygol o gynnil a phwerus. O'n i'n meddwl bod oedd sgwennu Caryl Lewis ar ei mwyaf ysgytwol, dydy. Mae'n ysgytwol. A'r teimlad bod, maen nhw'n gaeth i'w bywyd, maen nhw'n gaeth i'w gorffennol, a dyn ni'n dysgu wrth fynd bod Martha yn gaeth mewn ffordd arall hefyd oherwydd yr hanes yna. A wedyn mae hefyd yn troi allan fod Jack a Sianco yn gwybod am hyn, ac oedd hwnna'n eto'n bwerus ofnadwy. Ynddi, a mae'n dristwch hynny, mae'n rhywbeth bron, na ddim yn neis amdano, mae'n ddiddorol bod nhw'n gwybod, bod nhw'n sylwi, maen nhw'n gwybod am yr hanes, ond eto, dyn nhw rhywbeth wedi trafod y peth efo hi. Does neb yn siarad ddim byd. Mae'r tri yma, maen nhw'n byw ymhocedi gilydd yn y tŷ, maen nhw'n gwybod popeth am ei gilydd, ond eto, dyn nhw byth yn trafod teimladau, emosiynau, peth mwyaf, peth agosad hynny yw pan mae math o ddweud be fysa mami yn deud am hyn, fel, mae hyn yn rhyfedd, neu mae'n ei thafol neu rhywbeth felly. A mae perthynas nhw, eto, dwi'n dweud be ni'n edmygu gymaint amdano, achos mae yna eiliadau bach o garedigrwydd yng nghanol hyn, eiliadau o hapusrwydd. Mae'r ffaith fod Martha yn trio gwarchod teimladau Jack pan mae Judy wedi gluo hi. Ddim wedi bod i weld o'n ysbyty ar ôl efo gael i'w stroc. A mae'n trio celu pam... Mae yna rhywbeth... A ffordd mae Martha yn trin Sianco hefyd wrth gwrs. Dyner. Yn dyner. Mae o'n sgwennu grymus, ond dweud, nes i ddeffro'r nos yn meddwl am y cymeriadau yma ac yn gwaredu at ei bywydau nhw. Mae'n wych. Be oedd ti'n meddwl am y dyweddglo? Y busnes o'r Gwenwyn a'r pawb yn marw yn y pen draw? Sut oedd ti'n ymateb i hynna? A'r ffaith bod yn y bon does neb ar ôl? Oedd o'n ormod lle, neu oedd ti'n derbyn hunanladdiad? Dyna di logic y nofel, achos mae diriwiad o'r cychwyn cynta. A mae'r farwolaeth, mae o y farwolaeth mwyaf erchyll, poenus, posibl i'r ddau frawd ydy. Oedd yn amlwg, a mae'n dweud hynny hefyd, mae cymryd Gwenwyn fel yna yn
diawch y ffordd i fynd, ynde. A mae o'n... Na, o'n i'n gweld y chwalfa llwyr na yn rhywbeth o... Ia. Na, dwi'n cytuno 100%. Mae rhyw deimlad bod nhw'n marw yn araf, de. A bod y bywyd maen nhw'n rhan ohono fo yn marw ar ei draed, yn marw yn araf. A felly, ar y diwedd, dwi'n eisiau dweud bod chi'n croesawu'r peth, ond eto, dydy ddim yn anusgwl rhywsyd, de, bod nhw'n dod at y pen yna. A ti'n o safbwynt bywyd amaethyddol, mae nhw wedi gwerthu'r da i gyd, mae'r stoc i gyd wedi mynd. Does am byd ar ôl, a mae bwyda nhw'n dod i ben, a mae hi'n rhyw fath o... Mae'r reit ar ddiwedd y nofel am o'n i bod hi'n rhagflaenu marwolaeth y hun yma. Dyna be nes i gael o hynny. Wel, yndi. A felly, mae pawb yn marw. Mae'r ffordd o fyw wedi mynd. Does a ddim plant, does a neb i gymryd drosodd. Does a neb arall. A neb wedyn sy'n gwybod hanes Hydd Martha ar ôl ydyn nhw gyd farw ac yn y blaen. A hefyd, mae pethau fel y delwydd gweledol dyn ni'n bod ni'n trafod, gan ddod nhw at y gigfran yna sy'n cynocio y ffenest ynda. Mae cigfran, wrth gwrs, maen nhw ar clawr y cigfran neu'r brain ar glawr y llyfr yda. A wrth gwrs, da chi'n gweld brain a chigfran bob man ar ffarm, maen nhw'n dod i chwilio am anifeiliaid marw. Mae'n arwydd o farwolaeth, dydy. Os da chi'n darllen yr hen farddoniaeth Gymraeg o'r oesau canol, canu Taliesin a canu Aneurin, maen nhw'n sôn am filwyr yn bwydo brain, yn lladd milwyr eraill, a mae brain yn dŵad. Felly mae'n arwydd o farwolaeth ers erioed, dydy. Fe rwysyd, mae hynny'n rhyw ddelwedd lenyddol, hanesyddol bron. Cigfran yn ceisio dorri mewn i'w bywyda a bita nhw bron mewn ffordd. A dyna falle un o'r chydig o lefydd lle ni'n gweld elfen o, dwi'n mwyn gwestiwn hwnna'n air, ond llenyddoldeb. Bod na rhyw... Ond oedd o'n eto'n ddeheig, mae'n gynnil, mae'n cael ei sgwennu mor rad ydy. A wedyn mae'n rhyw ddelwedd fel sydd yn ddelwedd lenyddol iawn, y gigfran na, lle di. A wedyn delweddau gweledol eraill, dyn ni wedi trafod rai. Ond fel, ar ôl dolu, pan mae Martha yn llosgu ysbwriel sy'n ro, mae petrol mewn hen botol Lucasade. Manylion bach, chi'n gallu gweld yna? Roedd hen botol Lucasade wag, a roi petrol yna fo, a mae'n trio llosgu'r hon. Mae'n dweud, does am lot o sbwriel ar ôl dolyg neu rhywbeth, felly'n llosgu'r... Gallu gweld hynna, a mae'n fudur, mae'n fler, mae'n wastraffus mewn ffordd arall, felly, sothach y byd cyfoes yma hen bethadolig a pot o Lucasade a rhywbeth fel yna. Eto mae'n ddelwedd weledol, ydych chi'n ei chofio fel y gigfran, fel y death weidlyd ar y dechrau. A ti'n modd un o pethau ar un, gath effaith yn fi, ar ôl i Jack a Sianco farw'n ffyrdd erchyll yma, mae'n dweud dwi'n mynd i gael emyr y siop i hoelio drysa ar gau, ystafelloedd gwely lle ydyn nhw wedi bod yn cysgu. Fel, ti'n modd, fatha, mae'r tŷ yn... Mae bob dim yn crebachu, dydy, gan gynnwys faint o stafelloedd sydd yn y tŷ. Mae Martha wedi bod yn cadw stafell mami yn barod fel rhyw fath o amgueddfa i gof mami. Ie, hollol, mae'n lai o dydd i byw yn ddo. O'n i'n gallu dychmygu emyr y siop yn dod o fe i wrthol ac yn... Ie, hollol. Ie, a wrth gwrs, y tap, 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 bang, bang, bang. Dyn ni'n clywed hynny efo pig yr aderyn, pethau eraill. Mae'n weledol, ond mae'n bosib clywed lot o'r nofel hefyd. Dych chi'n clywed y syna. Felly, mae'r holl dechnegau yma'n sicrhau bod y stori'n aros efo chi, ynddo? Oedd hi'n, wel, dwi'n mor falch bod chdi wedi ngorfodi i ddarllen. Dwi'n falch iawn bod ti wedi darllen y nofel wych hon. Wedi bod yn bleser i thrafod. Felly, diolch yn fawr iawn, Jerry, am nghyflwyno i Martha Jack Sianco. Diolch i chi am wrando a gwylio. Gobeithio bod wedi bod o ddiddordeb i chi. Da ni ddiolchgar iawn i Richard Martin, sydd wedi bod yn recordio y cyfa. Da ni hefyd yn gwerthfawrogi cefnogaeth y Coleg Cymraeg Cenedlaethol, Ysgol y Gymraeg, Prifysgol Bangor, lle dwi gweithio da. Dyn ni mewn partneriaeth ar Llyfrgell Genedlaethol fo mewn Aberystwyth, diolch iddyn nhw. Mae Cybac, wrth gwrs, wedi bod yn helpu hefyd. Ac diolch i Am. Mae'r podlediad yn cael ei ddarlledu yn gyntaf ar Am, a wedyn mae'r gael ar YouTube a apps podlediad eraill. Ac os gennych chi ddordeb, mae yna rhyw 60 pennod arall o stwff sgynna ni ar y lenyddiaeth Gymraeg. Felly, croeso chi fynd i wrando ar hynny hefyd os da chi efo diddordeb. Felly, am y tro, hwyl fawr. Hwyl fawr.